Hello guys, noluk appíngém kumpasudung mor eta notun video loi. Jodi ngok channel sopé nolu anupé gídungmílo appíngé like, comment, share aru subscribe gel appíngé bell icon dém damník bilang. Finally ngoluk Mising réngam sok légangé aipé mépopénam agomko, mane top 10 dokké selection kabong Appun Pegu bí, appíngé aipé dugla dungai top 10 dokké selection yen selection man, naibím top 10 dokké lapagiyéné émna. Kintu supak nolu ajjoko sin sinta panama agom kamabong, top 10 dokké supak selection na Appun Pegu mé last position do píyébong. Mane supak ngoluk appíngé Appun Pegu mé vote bilayébong. Ngok kinnam mote ngoluk Okomí sok aru koyektangko somin nadung édé DID Little Master show do, bík aminém Nobojit Narzary émtak aru ngoluk kam Misingé support la Appun Pegu mé duji édémípé buluk Borutani sin bím aipé support la kodém dung. Nolu appíngé kindupé yampokolokké mane honibar yumé 9ta dokké vote binam porkiya dé start yémna. Nolu kapé vote dém biyé? Kapé bipé mílo Appun Pegu bí jikinam chance dé duyé. Édé agom dém appíngé ngolu siné mélung aru nolu siné nichoi mélupé. Aru Appun Pegu mé vote bipé buluk kolokké official number ektangko bitak, mane nolu ekbar ko miss call maripé mílo ekta vote counting hobo. Aru nolu G5 émnam application ko Play Store dok padak. Édé application dém download gela sin nolu vote dém bila émna buluk kolokké agomém lutak. Parile nolu miss call bigela vote bigela sin G5 émnam application dém Play Store dokké download gela odokké sin vote ko bibilang Android phone mílo. Kapila émyémílo ekjon tani dokké duita duitangko vote dém papé mílo 90% ko jikinan chance Appun Pegu bí dung. Odokké ngolu relekpé, yampo honibar yumé 9ta dokké appíngé miss call isabom na. Hungbar ro 9ta dopé nolu appíngé ilayé. Aru nolu appíngé hungbar ro 9ta dok agotpé ipé émna appíngé chesta long, karon hungbar 9ta pisot nolu miss call bidakgom édém counting kumabong. Honibar yumé 9ta dokké hungbar ro 9ta ngodok éddíko miss call aduji odok vote ongém counting ye bulu. Aru noluk appíngé Appun Pegu mé miss call bigela vote binam légangé sé number sém miss call ko bilang. Noluk appíngé number sém adgabla létok, 9152915242. Aru Appun Pegu bí ngoluk Okhom raijém, ngoluk Mising raijém, ngoluk Okhomiya raijém okkom na lutakji, appíngé ajjoko kalík bolai. নমস্কাৰ, মোৰ নাম আপোন পেগু আৰু মই মৰম আৰু আশীৰ্বাদ বিচাৰিছোঁ, যাতে মই DID little master জিকি আহিব পাৰোঁ আৰু অসমৰ নাম উজ্জ্বল কৰিব পাৰোঁ। শনিবাৰ নিশা 9 বজাৰ পৰা voting line start হ'ব। টিভি স্ক্ৰীণত দিয়া নম্বৰটো মোক মিছ কল আৰু G5 এপত মোক ভোট কৰিব পাৰে। ধন্যবাদ। জয়।